اسمي نسرين عضو هلال الأحمر الكردي في تل أبيض. نحن هون في مخيم عين عيسى. فتحت المخيم ب 12 11 2016. هلال الأحمر الكردي بلشت شغل هين بالمخيم عين عيسى 17 11 2016. نحن هون كهلال أحمر الكردي نحن عندنا قسم إسعافي ضماد لتغيير الضماد، وعندنا 3 غرف للدكاترة مشان المعاينات. عندنا دكتورين هون، دكتور عام ودكتور نسائية ودكتور أطفال، وعندنا هون قابلة وسيارتين إسعاف. دوامنا من هون الساعة 8 الصبح ل4 المساء، وأحيانا بنضل للساعة 6، بس فريق يعني هلال الأحمر الكردي بنضل للساعة 6 لأنه بيكون في عندنا مرضانين كتير، وأحيانا بيوصل معنا عدد المرضانين ل 300 أو 250 مريض. Firas Xansê wek dizanim kampa Eyn Îsê heye. Ev jî nuqteke tibbî tê de girêdayî heyva sor e. Ev nuqta sê beşê xwe hene. Beşê daxiliyê em ê hundirî, ê zarokan û ê jinan. Û xeyrî vî ew dermangeh ew cî derman seydelî heye. Di rewşa kampê naz tişkî zehmetî ketî wek hûn dizanin zivistan e û nuqta me de kêmayî dermên heye. Derman gişkî tê de nedîtin. Ji ber ku dizanin em ji derdorê Rojava gihatê qapiyê kîlî hatin girtine, qapiyê sînora. Tişkî kêmayî dermên de heye û zehmetî hane ku koçber wê derê dibînin bîtir halî tenduristî û halî em jin îkse mesela cil mecil ferş me ferş wan kême. Fe em wekî Heyva Sor a Kobanê çi derfet dest me de heye em dikarin ji wan re biqedînin. Û wek hûn dizanin bîtir koçberê xwe ji ber em ji aloziyê şer tên. Ê Reqayê ne, ê Dêrezorê ne, em ji hinek malbatê ê ew hene, ê Iraqê hene. Rewşê kampê wisa ye. Banga me heye saziyên navnetewî û ê hane bi navê mirovahiyê bang dikin ku bîtir alîkarî bidin xelkê kampê û ku kanibin rengekî em bijin kêm aram jiyan bikin.